أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد. Лераме бусулба вежарий, хьай лераме бусулба йижарий, хьай лераме бусулба нах. Таханлера дийцар вай хир ду, иншааллаху таӀала, сийдолу элчано Мухьаммадо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен сийлахь хир долчу бух болчу хьадисехь дийцина долу шен асхьабашка дийцар. ХӀара дийцар дийцина Абу Заррас, Дела реза хила цунна, сийдолу элчан, Ӏалайхиссалам, асхьаб ву иза. قال, цо элира: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, сийдолу Мухьаммадо, элчано элира: إني لأعلم آخر أهل الجنة دخولا الجنة وآخر أهل النار خروجا منها. Шена вевза-кх, элира элчано, Ӏалайхиссалам, шена хаьа-кх мила ву, Дала шена хаийтина-кх. Ялсамани чу тӀаьххьара чу гӀур волуш волу стаг, жоьжахати чуьра тӀаьххьара ара а вер волуш волу стаг. رجل يؤتى به يوم القيامة, боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, къематдийнахь хьавалор волуш волу цхьа стаг ву-кх иза. Цуьнга эр ду, оцу жоьжахати чохь цо хан а яьккхина, цу чохь шен зама а яьккхина, АллахӀ цхьаъ веш, цуьнца цхьанний хӀуманца накъост веш хилла а воцуш, АллахӀ цхьаъ варна тӀехь, тавхьид тӀехь, Дела цхьаъ варна тӀехь хилла а волуш, хьакъикъатан, баккъалла, амма къинош дукха а хилла жоьжахати чу ваханарг ву, элчан, Ӏалайхиссалам, умматах а волуш. Дуккха а хир бу, АллахӀ Дала вай лардойла цу жоьжахатах. Къинош бахьана, даккхий къинош жоьжахати чу вахана, амма цу чуьра аравер ву иза. ТӀаьххьара жоьжахати чуьра ара а вер волуш, тӀаьххьара оцу ялсамани чу гӀур верг ву иза. Сийдолу элчано, Ӏалайхиссалам, шена вевза-кх, мила ву хаьа шена боху цо. Цу жоьжахати чуьра шен бала хьегна, шен хан чекхъяьлла, цу чуьра араваьллачул тӀаьхьа, АллахӀ Дала хьавалийна: أعرضوا عليه صغار ذنوبه. Цуьнан кегий къинош гайтал цунна, эр ду Дала. وارفعوا عنه كبارها, цуьнан даккхий дерш дӀадаха. АллахӀ Дала эр ду оцу лайна: цуьнан даккхий къинош дӀадаьхна ша цо жоьжахати чу хьаьгначуьнца. Цунна дуьхьал жоьжахати чу хан ма яьккхина цо шен даккхий къиношна дуьхьал. Уьш дӀадехи ша цуьнан, гучу а ца дохуш, къайладаха уьш. Цуьнан кегий къинош хьа а дай, уьш дагарде, эр ду Дала. فتعرض عليه صغار ذنوبه. Цунна فتعرض عليه صغار ذنوبه, цуьнан кегий къинош цунна гучудохур ду. فيقال, цуьнга эр ду-кх: عملت يوم كذا وكذا كذا وكذا. Иштта цхьана дийнахь ахь хӀара а дира, ахь хӀара а дира, ахь хӀара къа дира, ахь эццахь элира, ахь хӀокху хӀара дира, хӀокху дӀога хьаьжира, ахь хӀара элира, важа элира бохуш, цуьнан кегий къинош хьадагардер ду. فيقول: نعم، وعملت يوم كذا وكذا كذا وكذا бохуш хьадагардина, дина ша и къинош. لا يستطيع أن ينكر, боху элчано, Ӏалайхиссалам. Уьш бакъ дац ала ницкъ кхочур бац цунна, хӀунда аьлча ша мел долу хӀума хьагойтур ду цунна цигахь. Къематдийнахь АллахӀ Дала тахана адам хьекъалца вайна муьлхха хӀума цхьана хӀуманна тӀе а даьккхина, камера тӀехь, диск тӀехь тӀе а даьккхина, адам дӀагайта йиш хилча, и запись тӀе каллилла, масийтта шо даьлча, 100 шо даьлча, и дӀагайта адамийн ницкъ кхочуш хилча, субхьаналлахӀ, АллахӀа ма чӀогӀа гойтур ду хӀора адамна ша динарг. Ша ма-дарра и цунна гучудаьккхича ша дина долу къа, цунна инкарло ян, и бакъ дац ала йиш хир яц цунна, боху элчано, Ӏалайхиссалам. وهو مشفق من كبار ذنوبه أن تعرض عليه. Даккхий къинош шен гучу ца даьхна воккхавеш, и кегийнаш шен дагара дина, даккхийнаш дага дӀа ма даьхна. АллахӀ Дала къинхетамца, АллахӀ оццул къинхетаме ву, цунна даккхий къинош, цо жоьжахати хьегна долчу хӀуманца дӀа а даьхна и къинош, فيقال له: فإن لك مكان كل سيئة حسنة, аьлла Дала. Эр ду боху Элчано, Ӏалайхиссалам. АллахӀ Дала эр ду цуьнга: ахь мел дина долуш долу кегий къинош, вонаш, царна дуьхьал ша диканаш лур ду хьуна. Хьан дукханаш мел долуш, 1000 ду, 10000, 100000, миллион, мел къинош ду цо шен дерриге дехка дахарехь дина. Хьанна хаьа и 100 шарахь мел шерашкахь ваьхна и стаг. И ваьхна долу хенашкахь цо мел дина долуш долу кегий къинош гучу а даьхна, АллахӀ Дала и дерриг къинош цунна дӀа а гайтина, хӀара ду ахь деш дерг, хӀокхахь хӀара деш ву, эццахь и деш ву, хӀокхахь хӀара, и ша мел долу къинош цунна гучу а даьхна, цунна и къинош бакъ дац ша ца дина ала йиш ца хиллал массо а хӀума хьа а гойтуш дӀагайтинчул тӀаьхьа, оцу лайно тӀаккха шен даккхийнаш гучу ца даьхна, хӀокху ваьш Ӏаш волу, хӀокхахь тӀаккха Дала боху, хӀара ахь мел дина долуш долу кегий къинош. Оцу кегий къинош бахьанехь жоьжахати чу уьдуш вац и. Даккхийчарна чохь ваьлла иза, чу шура ара ваьлла, хӀинца хӀара кегий къинош ду цунна дерриг охьадехкарш. Цунна хӀун дан дезаш ду? СубхьаналлахӀ! Ма къинхетаме ву АллахӀ! СубхьанахӀ! Ма къинхетаме ву иза АллахӀ! АлхьамдулиллахӀ! АлхьамдулиллахӀ! Ма къинхетаме ву АллахӀ шен лайца! Оццул вон хила, Далла Ӏеса а хила, амма Дела цхьаъ веш хила ву иза. Амма оццул дукха даккхий къинош дина жоьжахати чохь ваьллина, ара ваьлла, хӀинца а цунна дисина дуккха а кегий къинош ду, и дерриг а къинош хьа а далийна, охьадехкина хӀинца. АллахӀ Дала боху цуьнга тӀаккха: فإن لك مكان كل سيئة حسنة. Ахь мел дина долуш долу хӀара кегийнаш, къинош, и дерриг кегий къинош дуьхьал ша диканаш ло хьуна. Оцу ялсамани чохь даржаш лур ду-кх шуна. Хьан хӀора вонах цӀарах, хьан кегий къинош цӀарах, оцу кегий къинош дуьхьал ша хьуна мел лур ду-кх оцу ялсамани чохь. Цунна дуьхьал Дала диканаш лур ду цунна. فيقول, тӀаккха оцу лайно эр ду хӀинца. Къинош дукхах дерш Дала дӀа ма даьхна цунна. Гойтуш дац, гучудохуш дац, и Ӏаьржа ца хӀотто хӀинца. Жоьжахати чохь хьегна ваьлла, араваьлла, дисинарш дуккха а кегий къинош ду, эцер метта Дала диканашка хийцина иза, оцу лайно тӀаккха эр ду боху: قد عملت أشياء لا أراها هاهنا. СубхьаналлахӀ. Оцу лайно эр ду: я АллахӀ, ас иштта, иштта кхин ма динера къинош, уьш мичахь ду хӀокхахь, ас дина долу къинош цхьадерш кара ма ца до суна, эр ду цо боху. فلقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Абу Зарс боху, сийдолу элча гира шена боху хьадис дийцина равичо, ضحك حتى بدت نواجذه. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цергаш кхераш гучуйовлале къежна гира шена, ша и олучу хенахь. ХӀунда? Сийдолу АллахӀ Дала цунна дерриге кегий къинош, царна дуьхьал хьуна шортта мел белча, оцу стаго шена вонаш мел долу кегий къинош дуьхьал АллахӀ оццул къинхетаме ву, цунна вонаш дуьхьал дика хӀуманаш дехкина Дала, ялсамани чу хӀоккхул диканаш ло ша хьуна, ахь мел дина долу кегий къинош дуьхьал аьлча. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀара меттиг баккъалла къежа а велало меттиг ю иза, хӀунда аьлча АллахӀ Деле боху цо, шен кхеравелла ма вара и кегий къинош дукха а хилла, царна хӀун хир ду ца хууш. Эццахь Дала гучудайхи цунна и кегий къинош дуьхьал ша мел белла хьуна аьлча, дукха хазахетта, шен къинош дагардеш: я АллахӀ, хӀой ву хьайн цхьадерш ас дина долу къинош кара ма ца до суна аьлла, хӀунда? И хӀун лууш ву, шен къинош ю дагардина, шена дага ца де, цу юкъахь хьах ца дина долу къинош хьа а даладайтина, цунна дуьхьал кхин а мел баккха гӀерташ ву иза, кхин а сов вала гӀерташ. Эццахь элча, Ӏалайхиссалату вассалам, къежнера, велавеллера иза. Элчан велавалар хӀун дара, кхераш галла къажар дара иза. Мохь бетташ, кхахь-кхахьна иштта воьлуш элча хилла вац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цунна чӀогӀа велавалар хӀун дара, къажар дара цунна цергаш галлалц, кхераш гучуйовлалц. ХӀокху хьадисо вайна хӀун хоуьйту аьлча, даккхий къинош дина болуш, АллахӀ цхьаъ вина волуш болу лайш, Дела цхьаъ вина волуш волу стаг, мел дукха цуьнан къинош хилахь, даим жоьжахати чохь хир ца хилар хоуьйту цо, оццу чуьра уьш арабохург хилар сийдолчу АллахӀан къинхетамца. СубхьанахӀ! СубхьанахӀ! Оцу къинхетамца АллахӀ Дала аравоккхур хиларг хоуьйту вайна. ШафаӀат дечеран шафаӀато аравоккхур ву жоьжахати чуьра стаг. Вайна АллахӀ Дала оццул дукха къинхетамаш бина, АллахӀ Дала вовшийн адамашка шафаӀат дойтур долуш. Бакъ ду иза. ШафаӀат дийр ма ду вовшийн. Вайна еза хан ю. Юха а, юха а лаьа суна, лераме бусулба вежарий, вовшийн вай весеташ дар. Лераме бусулба вежарий, шаьш ялсамани чу кхаьчча, оцу ялсамани чохь шайна вевзачух стаг ца карийча, элчано, Ӏалайхиссалам, АллахӀе лаххур бу уьш, АллахӀе дехур бу уьш: я АллахӀ, тхан хьенех хилла доттагӀа, тхан накъост, хьуьлла жоьжахати чохь ву, хьо цхьаъ веш хилла вара иза, делахь оцу къинош вигна аьлла жоьжахати чу араваккхахьа аьлла цара доӀа дича, АллахӀ царах къинхетам, церан доӀанна жоп делла ялсамани чохь болчеран. Церан шафаӀат санна АллахӀ церан доӀанна жоп делла жоьжахати чуьра арабохур бу аьлла. Хьан лераме бусулба вежарий, хьан лераме бусулба нах. Шаьш цу ялсамани чу кхаьчча, цу ялсамани чохь шайна вевзаш верг, сайн вовзаш волу со сайна ца каравахь, весет ду шуьга, лераме бусулба нах, лахалаш со, ца каравахь АллахӀ Деле дехалаш, и хьенех, Дела цхьаъ веш, я АллахӀ, хьо цхьаъ веш хилла вара-кх и тхуна гиначу суьртехь, я АллахӀ, ара ваккха ахь цу жоьжахати чуьра аьлла. Нагахь санна цу чохь и ца каравахь, АллахӀ Дала со, шу шен лазаме хир долчу Ӏазапах лардойла, АллахӀ Дала суна, шуна а гечдойла, лекха хир волчу Дала шен ниӀмате хир йолу дикачу ялсаманешка кхачадойла вай, бӀаьргане гӀар тухучу сахьтана жоьжахате ца гойтуш, шена луучух и къинхетам бан цхьаъ чаккхе йоцуш болуш бу иза. АллахӀ Делан къинхетам цхьаьнгге кхачалур боцуш дукха хилар хӀокху хьадисаша гойту вайна. Лераме бусулба нах, оццул боккха Делан къинхетам хилар гойту хӀокху хьадисо. Юха а хӀора оцу лайна кегий къинош дуьхьал Дала диканаш лур ду, амма цкъа а жоьжахати чу ца воьдуш, ялсамани чу ваханчарна цара дина долчу Ӏамалш. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма аьлла: 77000 кхин сов-сов догӀур ду ша. 770, 700 эзар, миллиард шена луучул сов догӀур ду ма аьлла цуьнан. А хӀокхунна хӀора вон цо дина долуш долу жимачу къинна дуьхьал диканиг лур долуш ду, амма бусулба нах дика деш болуш, Дела цхьаъ веш болуш, даккхийчу къинойх ларлуш болчарна АллахӀ Дала царна динчу диканна дуьхьал 707 миллион шена луучул цхьа а чаккхе йоцучу кепара дала йиш йолуш ву, тӀаккха оцу лекха хир волчу Дала со а, шу а шен лазаме хир долчу Ӏазапах бӀаьргане гӀар тухучу сахьтана лардойла, оцу веза хир волчу Дала суна а, шуна а гечдойла. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنام محمد صاحب الخلق العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.